Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua sawv daws huv tib si. Xws li hnub no kuv yuav los piav ib zaj sab sij huam dab neeg puag thaum ub rau peb tau mloog ua ke nyob rau no. Yuav piav txog ib tug ntxhais hluas nkauj uas nws niam niaj hnub sawv los mus ua xyw, es niaj hnub tos nws tus hlub ib phaum neeg dhau ib phaum neeg, thiab piav txog ib txwm phooj ywg uas sib hlub tshaj plaws. Nej sawv daws ib tsoom nej ho soj qab taug lw mloog kuv yuav piav txuas ntxiv tom ntej no tau. Ob tug me phooj ywg no nkawd hnub nyoog kwv yees li muaj 15 xyoos, tab tom nto hluas, hnov tsis tau dab tsi nrov twb yuav maj mus pom. Yog li ntawd nyob rau lawv lub zos no muaj ib lub me pas dej loj loj ntsuab xiab nyob puag nram qab zog. Lub pas dej no ntsia kiag ib ntsuas muag twb ntsia tsis kawg, ntsuab xiab ntsia si to tog rau puag hauv ub lawm. Muaj ntses tus loj tus me kev ua sob liab vwj vog, sib caum rau tom ub rau tom no ntawm tej ntug dej. Tab sis lub pas dej no tej laus hais tias yog ib lub pas dej uas nws tsis huv. Koj ntsia nraum no mus xwb yeej zoo ib lub pas dej uas ntsia si. Tej laus yav ntuj puag qub qab thaum ub uas luag ib txwm los nyob ua ntej luag los tsim zej tsim zos, luag twb yeej los nyob tsis zoo noj tsis zoo rau lub pas dej no, twb tau poob ntau tus neeg rau hauv no. Luag thiaj li paub hais tias lub pas dej no nws tsis huv es txwv txiav tej me tub me nyuam lossis tej neeg zej zog tus hlob dhau tus yau tus laus dhau tus hluas tsis pub mus kov. Yog leej twg mus kov los yog mus da, mus luam dej nrhiav noj nrhiav haus rau lub pas dej no, ces yeej txawj mus xwb yeej tsis txawj rov. Yog li no lub pas dej no txawm yuav loj ntsuab xiab ntshiab si li lub qhov muag pom xwb los yeej tsis muaj leej twg muaj cuab peev xwm yuav mus kov, yuav mus ze li. Tej thaum uas zoo hnub zoo hmo, hnub xiab 15 los yog hnub hli tag xwb, nyob rau ob cag no yeej muaj zos Hmoob thiab zos Nplog tau muaj ib tug txiv hauj sam coj tuaj xub lub pas dej no. Ces nws kuj hais tias lub pas dej no tub cheev kiv puag thaum ub ntuj tsim teb xeeb los yog xyov nyob rau txheej twg, mas muaj ib tug ntxhais hluas nkauj zoo nkauj, nws tuaj mus da dej rau thaj chaw no. Nws tuaj mus da dej ces mus mus cia li tsis pom los, mus nrhiav rau tog twg los tsis pom, xyov yog poob rau lub pas dej no lawm los yog nws mus rau hav zoov hav tsuag los tus dab tus tsov twg tom lawm los kuj tsis paub, tsis pom txha tsis pom tej ris tej tsho ntuag rau qhov twg li. Ces nws cia li mus ib tug nyoos nyoos lawm xwb, ntsiag twb to tsis muaj leej twg paub li. Ces nyob nyob tom qab no, cov neeg uas los nyob tshiab lossis phaum neeg tshiab, ces zoo hnub zoo caij zoo nyoog hnub xiab 15 los yog hnub 30 ces cov txiv neej uas pw tsaug zog txog tsheej tag hmo lawm yeej ua yog koog, pom ib tug me zoo nkauj ces maj mam los, ces los zaum ntua ntawm txaj ces cia li ua rau pw ces cia li tsis muaj zog ces cia li looj hlias mus nrog tus dab ntub npau suav, qw los yeej qw tsis nrov, yim tuam yim yuav co cev yim yuav ntxeev tiaj kwj rwg los yeej tsis muaj ib lub zog li. Yog li ntawd tom qab no thiaj li kom tus xib hwb hauj sam ntawd tuaj xub, ces nws thiaj li tau hais tias yog tim lub pas dej no mus los zoo li ntawd, ntshe yog tus me nyuam hluas nkauj nws tau ploj mus rau lub pas dej no lawm es thiaj li tshwm sim muaj tus me xyw es zoo hnub zoo hmo nws thiaj li los thab tej txiv neej yawg, vim rau qhov tus hluas nkauj no nws tseem nyuam qhuav hlob, nws tseem ntshaw txiv neej, es nws cia li mus ploj rau lub pas dej no lawm xwb. Yog li ntawd ces thiaj li kom txhua txhua yim tsev yog muaj txiv neej ces yuav tau txua ib rab me nyuam ntoo, hais kiag lo lus hais tias txua kiag tus me nyuam qws ntoo es zoo li peb txiv neej qhov khoom, es coj los dai kiag rau ntawm lub me qhov rooj, es zoo hnub zoo hmo zoo caij zoo nyoog, txawm tej dev tshem vwj vog npaum li cas los tus ntxhais no nws los txog ntawm tej qhov rooj uas muaj tus tog qws no dai, ces tej zaum nws ntsia zoo li nws qhov khoom uas nws xav tau thiab nws ntshaw, ces tej zaum kuj ho txaus nws lub siab ces nws kuj ho rov qab mus nws qhov chaw lawm. Ces nws kuj tsis los phov, nws tsis los txob tsis los tsuam tej txiv neej nyob rau vaj rau tsev, li yav tag los ua tsis tau dai yav tog qws no, es thiaj li tsim los looj koov tej txiv los yog tej txiv neej. Yog li ntawd cov zej zog nyob rau ob cag, thaum lawv txua kiag tus me nyuam qws ntoo no coj los dai ntawm qhov rooj lawm ces sawv daws thiaj li nyob nyab xeeb, thiaj li tseg kiag, tsis muaj qhov los tsuam es los ua rau txiv neej qaug zog tag lub zog zoo li yav tag los uas tsis tau paub txog ntawd. Yog li no los txog rau thaum ob tug me phooj ywg no lawv phaum ces tej laus lawv kuj yeej paub zoo lawm ces lawv kuj txwv txiav kawg kiag, tab sis nyob nyob muaj ib hnub ces Ceeb txawm tuaj mus yaum Tooj hais tias, Tooj, nrog kuv wb mus nuv ntses nram pas noom. Tshaib tshaib plab li, hnub no tsis muaj dab tsi noj, niam thiab txiv lawv mus teb tas lawm, koj niam thiab koj txiv lawv los twb tsis nyob lawm thiab ces tshaib tshaib plab li tsis muaj dab tsi noj, es wb mus nuv ntses puag nrad los noj. Ces Tooj txawm hais tias, Ceeb, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yeej hais tias tsis txhob pub mus nram lub pas dej nrad, txawm tias muaj ntses coob npaum li cas, xav noj npaum li cas los tsis txhob mus nrad, mus lwm qhov. Tab sis kuv twb tsis tau khoom es ntshe kuv tsis mus. Ces Ceeb txawm hais lus npau taws zoj zeeg hais tias, Tooj, wb ua phooj ywg zoo tag npaum li no, ua cas koj hais li ko? Yog koj tsis mus ces kuv mam li mus yaum Txoov. Kuv mus yaum Txoov, Txoov nrog kuv mus ces wb txoj kev phooj ywg tu nrho li no. Koj paub paub hais tias kuv tshaib plab tag npaum li no es koj tseem tsis kam nrog kuv mus nuv ntses thiab. Tab sis Tooj yeej yog ib tug me nyuam hluas uas lub siab muag nthav thiab ua tej phooj ywg siab. Yog li ntawd nws kuj tsis khuv tsav pliag Ceeb tu siab thiab, vim nkawd ua phooj ywg yeej zoo tas zog li. Ces nws thiaj li ua tsis tau zaj twg, xam nuj nuav ua tsis tau li cas ces nws thiaj tias, Mus los mus mas Ceeb, yog li ntawd nqa npev tso mam li mus. No ces ob tug thiaj li khawb cua nab zoj zeeg, ces thiaj li mus yaum Txoov. Ces lawv peb leeg thiaj li mus, mus txog nram tiaj, ib co me nyuam hluas sawv ntsuag qees nrad. Lawv txawm sib yaum sib yaum mus nuv ntses, tab sis cov me nyuam hluas nrad lawv ntshai ntshai, lawv tsis tau luag, tej laus los txwv txiav tsis pub mus, ces lawv kuj tsis mus. Ces Ceeb thiab Tooj thiab Txoov lawv tseem thuam zom zaws thiab nyo zom zaws hais tias, Cov me ntsej muag tais caus, nej tais caus tag npaum li ko, tais caus npaum li ko ces peb mam li mus nuv, nuv tau ntses loj los nej txhob nrog peb noj nawb, peb nuv tau los nej mam li ntshaw os. No ces lawv txawm nyo nyo cem cem cov niag es tsis nrog lawv mus ntawd. Li ntawd tag ces lawv thiaj li mus nuv ntses rau nram lub pas dej loj nrad. Ces lawv mus nuv ntses nyob puag tim ntug no, poob ib qho nyuam tsag, ces nyob saum tsag no mam li muab npev pov kab mus rau hauv es nuv ntses xwb, ntses yeej coob kawg. Ces ib sij chua ib tug thiab xwb ntag lauj. Ib sij hnuv chua nkwb nkaus ib tug los ces yeej muab siab kawg li ces ke nuv ke luag ke hnuv ke qw zoo siab ces cia li tsis nco qab saib qhov niag tsag av ntawd lauj. Ces qhov niag tsag av ntawd ces cia li swb hlo ces Tooj cia li poob nthav rau hauv lub pas dej hauv lauj. Ces Tooj cia li poob nthav rau lub pas dej ces teb rab niag npev thiab Tooj cia li ua tib nphau ntsuav mus rau hauv. Ces tsis txawj luam dej lauj, nyob rau teb chaws no tsuas muaj tej lub pas dej loj ntawd xwb. Tej laus twb tsis pub tuaj kov ces tej me nyuam tsis tau luag tuaj kov ces yeej tsis muaj leej twg txawj luam dej. Muaj los tej dej me me aiv xwb ces twb tsis zoo mus kawm mus xyaum luam dej thiab. Ces tsis txawj luam dej lauj, poob hauv ces tsam no ces Ceeb thiab Ntshai ces lam tau lam vuag lam tau lam vuag xwb ces o yog tsuas hais tias vuag xwb ces tsuas mus tom plawv lawm zuj zus lawm xwb. Ces tsuas muaj hais tias ploj ntais tshwm plaws qw Ceeb thiab qw Txoov nkawd kom nkawd pab. Nkawd los yoo tag nrho ib me pliag tsis pom qab yuav zaj twg. Ces Ceeb thiaj li ras dheev, Ceeb thiaj li nthe Txoov hais tias, Txoov, koj rab qhaub npev na, koj rab qhaub npev loj zog ces koj rab qhaub npev los cev rau Tooj seb, kom Tooj tuav koj rab qhaub npev wb rub Tooj los tsam no na, tsuag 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 tsuag. Ces Txoov thiaj li muab Txoov rab qhaub npev los, nkawd thiaj li muab Txoov rab qhaub npev cev mus rau Tooj no, tab sis mas Tooj twb mus tom plawv zuj zus lawm ces twb cev mus tsis txog lauj. Cev mus tsis txog ces nkawd yuav ncav ncav pes tsawg los saib qhov niag tshav av ntawd yuav pob thiab, pob lawm ces ntshe yuav poob mus rau hauv thiab lauj. Ces ua ua ces nkawd cia li ntshai thiab lauj, ntshai ces Txoov hais Ceeb hais tias, Ceeb na, kuv mus tsev lawm na, seb koj yuav ua li cas koj mam ua koj lauj. No ces Txoov ntshai ces Txoov cia li tso sa ntws khiav los mus tsev lawm lauj. Ces khiav los mus tsev ces tshuav Ceeb ces Ceeb yuav los muab khaub npev cev rau Tooj los zoo li cev tsis txog, los ze los tsam av yuav pob, tsis pom qab yuav ua cas vim tsis txawj luam dej thiab. Ces ob yau tsuas muaj mus mus los los mus mus los los khawb khawb taub hau ntawm ntug dej. Ntsia Tooj ces ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws, ob vuag pem ob vuag nrad, tsuas hnov lub suab qw hais tias, Ceeb, pab, Ceeb, pab kuv, Ceeb, pab kuv no xwb. Ces Ceeb lub siab thiaj puj poog, plawv thiab ceev li ceev, no tsis paub ua zaj twg, lub siab ntxhuav li hnyo. Ces Ceeb saib zog Tooj ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws qw ob suab, ploj ntais tshwm plaws qw ob suab, npuaj npuaj dej tom plawv dej lawm xwb. Ces Tooj twb tsis tshua muaj zog lawm, ploj mus ntev tsawv mam rov qab tshwm kiag lub niag hauv pliaj, ob vuag ob vuag tes puas pom ntiv tes lawm xwb. Ces saib Tooj lub zog twb tag lawm zuj zus, Ceeb tias, Ua, yog zoo li no lawm tsam pab tsis tau Tooj ne, es Tooj poob dej, Tooj tuag yuav ua li cas? Ceeb ntshai ces Ceeb cia li tso sa ntws khiav los mus tsev, ces tib tug me quaj quaj los mus tsev lawm thiab xwb. Ntsia Tooj ces Tooj twb ploj kiag hauv hav dej, tsuas pom cov me plaub hau dub dub lub me hauv pliaj dawb dawb, ces twb tsis pom Tooj. Ploj ntais tshwm plaws ploj ntais tshwm plaws, tuav nws lub npe hu li thaum ntxov lawm. Ces nws ua siab khiav los khiav los ntshai ntshai ces khiav los mus nkaum hauv tsev xwb pw hauv txaj, ces twb tsis ua suab sab rau leej twg li. Twb tsis qhia niam thiab tsis qhia txiv tsis qhia cov laus thiab. Yog lam ho los mus qhia cov laus no ntshe cov laus ob peb tug tuaj mus pab ntshe twb tau Tooj los lawm. Ces ho los mus ces ho ua twj ywm twb tsis qhia leej twg. Ces nyob nyob yuav tsaus ntuj, ces Tooj niam Tooj txiv los puag tom teb los. Los tom teb los ces twb los ua hmo siav tag, tos yuav noj hmo xwb tab sis ua cas pheej tsis pom Tooj los li. Tsis pom Tooj los li, ces leej niam thiaj li hais rau leej txiv hais tias, Koj txiv, ua cas tsis pom Tooj los li? Tooj no mus dab tsi lawm ne? Txhua txhua zaus nws mus dab tsi nws yeej qhia wb hais tias nws mus dab tsi, thiab nws mus los yog tias nws tsis qhia yus no nws mus ib pliag xwb nws yeej los tsev tsis lig mus no. Yog li koj sim mus yos mus nrhiav seb nws mus qhov twg lawm, seb puas nyob pem ceeb. Yog li ntawd leej txiv thiaj li mus nrhiav seb puas nyob pem ceeb, vim hais tias Ceeb thiab Tooj nkawd yeej ua phooj ywg zoo heev. Tsis nyob pem ceeb ces Ceeb yeej tuaj nyob nram Tooj xwb. Tej thaum ces Tooj yeej mus nrog Ceeb noj mov, tej thaum ces Ceeb yeej tuaj nrog Tooj noj mov. Ces nkawd yeej nyob ua ke tas hnub tas hmo. Tej thaum yuav mus nrog Ceeb pw, Tooj yeej qhia Tooj niam Tooj txiv hais tias, Niam thiab txiv, hnub no kuv yuav mus pem Ceeb, yuav mus nrog Ceeb noj mov, yuav mus nrog Ceeb pw, es neb tsis txhob nrhiav kuv. Thaum nws mus ces nws yeej hais li no ces nkawd yeej tsis nrhiav. Ho yog thaum nws tsis hais ces nws mus tsis tsaus ntuj xwb nws yeej los lawm. Txog caij noj hmo nws yeej los noj hmo li txhua zaus. Yog li no hnub no tsis pom nws qhia nkawd thiab tsis pom nws los, es yog nws mus dab tsi lawm? Yuav noj mov los tsis qab siab noj, vim nkawd muaj tib tug tub xwb nkawd hlub hlub li. Yuav yog lawv peb leeg los nyob txhij vog hauv tsev es noj mov thiaj li qab. Yog li no thiaj li kom leej txiv mus nrhiav Tooj, ces leej txiv thiaj li mus nrhiav Tooj. Mus txog pem Ceeb thiaj li mus nug Ceeb hais tias, Ceeb, ua cas tsis pom Tooj los tsev, es puas pom Tooj tuaj ntawm koj no? Ces Ceeb teb hais tias, Tsis pom, vim rau qhov nws yeej paub zoo lawm hais tias Tooj poob dej lawm. Ces nws teb tus li mluas mluas ntshai ntshai xwb. Ces Tooj txiv txawm nug Ceeb, Ceeb tsis pom. Ces Tooj txiv tseem hais tias, Yog tsis pom ntawm koj no es Tooj yuav mus qhov twg? Tooj twb tsis muaj chaw mus, tsuas muaj koj, neb thiaj li sib raug zoo xwb, es yog li Tooj ho mus qhov twg lawm? Ces Ceeb thiaj li hais tias, Tsis paub, ib hnub no yeej tsis pom Tooj thiab. Nws txawm teb li no thiab. Ces Tooj txiv thiaj li mus nrhiav rau tom tiaj lawv tej chaw ua si, mus nrhiav tom tej hluas, es lawv dhia ua si los yeej tsis pom li. Ces nws yeej tsis paub mus nrhiav qhov twg li lawm thiab yog tias tsis nyob ntawm Ceeb. Ces nws mus txog tom cov hluas, uas hnub no cov hluas pom lawv peb leeg tuaj mus ua si. Ces nws txawm mus nug cov hluas, ces cov hluas ntawd thaum sawv ntxov lawv kuj pom Ceeb thiab Tooj thiab Txoov lawv mus nuv ntses lawm tiag, ces lawv thiaj li tau hais tias, Ab Tooj txiv, koj nrhiav Tooj es tsam no tsis pom Tooj los los? Es tag kis no es Ceeb thiab Txoov thiab Tooj lawv twb sib zaum ntws mus nuv ntses pob nram Pas Noos lawm ne. Lawv mus nuv ntses nram Pas Noos lawm lauj. Lawv twb hais peb kom peb nrog lawv mus no peb tsis mus es lawv twb cem cem peb, tsis pom Tooj es ua cas Ceeb nkawd ho los tsev lawm es ho tsis pom Tooj no yog li na? Ces Tooj txiv mam li poob siab nthav lauj, poob siab nthav. Ces nws mam li zoj zeeg los mus nug Txoov. Mus nug Txoov ces Txoov kuj ub a ub a no lawm thiab xwb, Txoov los kuj ntshai ntshai thiab ces Txoov kuj tsis pom qab teb qhov twg lauj. Ces tsam no Txoov niam thiab Txoov txiv hnov dheev hais tias hnub no lawv peb tug ntawd mus nuv ntses nram Pas Noos no ces Txoov txiv txawm los ua heev heev rau Txoov. Ces los ua heev heev rau Txoov ces nug tawv tawv ua nruj nruj rau Ceeb thiab Txoov nkawd. Ces thaum kawg nkawd mam li los mus teb los mus lees hais tias hnub no lawv mus nuv ntses nram Pas Noos tiag tab sis tsam av pob ces Tooj cia li poob rau hav dej lawm. Ces muab khaub npev rau Tooj los khaub npev tsis txog, ces nkawd ntshai nkawd cia li khiav los tsis hais rau leej twg. Ces tsam no ces Tooj niam Tooj txiv mam li tsa suab hlo quaj lauj, tsa suab hlo quaj, tsam no ces ntshe yeej tsis zoo qhov twg lawm. Ces tsa suab hlo quaj, sim neej no tib tug me tub xwb cas hlub tag npaum li no. Ces Tooj txiv thiab Tooj niam nkawd tsa suab hlo quaj taws teeb taws tsau mus ncig pas dej rau ub rau no, txiav pos mus vos yeej tsis tau Tooj li, yeej tsis muaj qhov chaw khuam li, yeej tsis muaj qhov chaw daig li. Tooj txiv ploj kiag mus vos, ploj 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 ib hmos kaj ntug los twb vos tsis tau. Kaj ntug rau hnub tshiab sawv daws twb noj tshais tag, tshav ntuj twb los luas. Tooj txiv thiab Tooj niam nkawd quaj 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 quaj, thov ntuj thov teb, txawm hais tias tsis muaj txoj sia nyob lawm los kom ua rau nkawd ho npo tau thiab. Ua cas hnov ib lub npua dej los plog puag tom ib nyuag ces kaum hav tuaj, ces mam li mus saib, ces lawv mam li mus npo tod, ces lawv mam nqe nqe tau ua cas yog Tooj tiag. Ces tsam no lawv mam nqe tau Tooj tawm los rau tim ntug, ua ciav Tooj twb tsis zoo lawm. Tej ntsej muag, tej nqaij ces ntses twb muab kaws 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 tawv lawm tag tej niag thaj, tib tug me xiav lus o wv, npuas ncauj mas txhia txes xwb, plab mas zais zis vim yog hais tias nqos nqos dej ces ib plab dej lawm xwb. Ces Tooj niam Tooj txiv cia li quaj khawm nkaus Tooj, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Tu siab tshaj plaws ua luaj no, ib tug me tub xwb, txoj hmoov tsis muaj cas tam sim tau ncaim mus. Ib tug ntxhais los twb tsis muaj, nkawd tsuas muaj tib tug tub no xwb. Yog li ntawd lawv thiaj li muab Tooj qhwv, ces muab Tooj kwv coj los tom tsev coj los tha raws li kev cai dab qhuas. Thaum zoo li no lawm, Txoov thiab Ceeb nkawd mas ntshai tshaj plaws, tsis kam tuaj mus tshwm ze, tsis kam tuaj mus saib tuaj mus xauj Txoov lub ntees li. Tab sis Txoov txiv ua heev heev rau Txoov, Txoov kuj tuaj mus thov txim, Txoov kuj tuaj mus quaj. Tab sis Ceeb ces Ceeb yeej tsis tuaj mus kiag li. Ua ua Ceeb yeej ntshai thiab Ceeb tu tu siab, tu siab qhov hais tias ua cas yus ib tug phooj ywg zoo tag npaum, tsis cia li, yus cia li muab yaum es coj mus tuag lawm. Yog tias tsis tim Ceeb ces yeej tsis tuag li, vim yog tim Ceeb xwb. Vim yog tim Ceeb yaum es lawv thiaj mus nram lub pas dej nrad es thiaj li tuag. Yog hais tias Ceeb lam muaj lub tswv yim es txhob ntshai ntshai tuag no ntshe twb pab tau Tooj lawm. Es cas niam yuav pom Tooj raus kiag dej ploj ntais ntawm lub qhov muag, ua npuas dhi tuaj es pab tsis tau li, tu siab thiab chim siab thiab ntshai tshaj plaws thiab vim rau qhov hais tias Tooj tuag lawm tsam ces Tooj ho ua dab los hem los yog ua dab los tos thiab. Ces Ceeb cia li xav xav tej no ces cia li ua rau Ceeb mob lawm thiab lauj, ua rau Ceeb cia li tau mob rau ntsaj thiab. Tom qab no lawv muab Tooj tha tha coj Tooj mus faus tag los Ceeb cia li mob mob ces yeej sawv tsis tau hauv lub lav. Ces mob mob ces Ceeb niam Ceeb txiv lawv ua neeb ua yaig kho npaum li cas los lawv yeej hais tias tim yawg Tooj thiab Ceeb nkawd ua phooj ywg zoo heev, tim Ceeb xwb. Ceeb twb pom kiag Tooj raus dej ntawm lub qhov muag los Ceeb twb tsis xav pab. Es Ceeb lub siab hniav phem lub siab hniav lim hiam tag npaum li ntawd, es Tooj yuav los tos kom tau Ceeb thiab. No ces haj yam ua rau Ceeb ntshai heev, muaj mob ces ua rau Ceeb plaub hau hle tag. Ho Tooj niam thiab Tooj txiv nkawd ces ua neej nyob ces nco nco Tooj ces niaj hnub quaj rau ub rau no, niaj hnub mus pem Tooj lub me ntxa xa zaub xa mov mus tas li, ces niaj hnub saub seev rau ub rau no, seev yees txog Tooj lub npe. Ho Tooj los txawm hais tias mus ua dab lawm los ntshe yeej tseem hlub hlub tshua txog nws niam nws txiv tas zog li thiab. Xav hais tias sim neej no tim Ceeb xwb, yog txhob muaj Ceeb nws yeej tsis tuag, es nws niam thiab nws txiv yeej tsis tau ua ntsuag. Ces zaum no yuav los coj Ceeb kom tau Ceeb lawv qab nrog nws mus. Yog li ntawd nyob nyob muaj ib hmos, Tooj txawm los npau suav rau Ceeb hais tias, Ceeb os Ceeb, sim neej no wb ua phooj ywg zoo tag npaum li no, wb ua phooj ywg sib hlub tiag tiag, ua cas koj lub siab yuav phem ua luaj? Koj twb pom kuv raus dej kiag ntawm koj lub qhov muag, koj twb tsis pab kuv, koj twb txhob xwm cia kuv tuag kiag ntawm koj lub qhov muag lawm. Zaum no chim chim kuv lub siab, kuv xav hais tias pes tsawg los kuv yuav coj kom tau koj nrog kuv mus. Kuv mus ua dab los kuv yuav coj kom tau koj nrog kuv mus ua dab. Kuv nyob ua neej los wb yuav ua phooj ywg nyob saum neej no mus ib txhis. Tab sis kuv niam xav mus xav los kuv pom kuv niam thiab kuv txiv nkawd lub neej ua tag kuv mus lawm xwb, nkawd twb quaj tag npaum li no. Kuv saib nkawd txoj kev ntsuag kuv hlub hlub nkawd li. Kuv xav tias kuv coj tau koj kiag nrog kuv mus es ua koj tuag kiag los kuv xav hais tias ntshe koj niam koj txiv yuav quaj vawm vos ib yam li kuv niam kuv txiv yuav hlub hlub yuav tshua tshua koj thiab, ho tu tu siab thiab tsis paub ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no. Kuv xav li no, yog li no kuv ua ib siab hlo qhia rau koj hais tias, Ceeb os Ceeb, kuv mus tau lub neej zoo ua lawm os mog. Txij hnub no mus lawm tod koj yuav tsum hlub kuv txiv thiab kuv niam nkawd nawb mog. Koj yuav tsum hlub nkawd ib yam li yog kuv hlub, es koj yuav tsum ua li koj yog nkawd ib tug tub. Yog koj cog lus tau rau kuv, ces txij hnub no lawm tod kuv yuav tsis los thab tsis los kov koj, ces koj tus mob yuav zoo zuj zus tuaj. Tab sis yog koj ho tsis ua li kuv tej lus kuv hais koj no, ces koj txhob tu siab rau kuv. Yog tias koj ua tau li no, ces txawm li cas los kuv twb muaj lub neej zoo lawm, kuv twb muaj poj muaj se, kuv twb mus zoo lawm ces kuv tsis los thab koj. Ces txij hnub no kuv yuav ua ib siab mus ua kuv lub neej nawb mog Ceeb os Ceeb. Ces Tooj los ua npau suav li ntawd rau Ceeb tag, ces kaj ntug tag kis Ceeb tsim los ua ciav Ceeb kuj muaj zog, kuj noj tau mov. Ces ib hnub dhau ib hnub ces zoo li tsis ua neeb tsis ua yaig kho, tsis nrhiav tshuaj noj tsis nrhiav tshuaj haus los Ceeb cia li suav hnub suav hmo zoo zuj zus. Ces Ceeb thiaj li tuaj mus saib Tooj niam Tooj txiv, ces lawv mam li mus pem Tooj lub ntxa, Ceeb mam li yuav cwm ciab paj ntoo mus thov mus hlawv rau Tooj, mus cog lus rau Tooj. Ces txij li hnub ntawd los Ceeb thiaj li zoo zuj zus tuaj, muaj ib qho hlob ib qho yau, muaj ib qho noj ib qho haus los Ceeb yeej cev tas zaj tas zog rau Tooj niam Tooj txiv kom tau noj tau haus thiab. Nws saib ib yam li Tooj niam thiab Tooj txiv yog nws niam thiab nws txiv ntag. Yog li ntawd txij hnub ntawd los Ceeb thiaj li mam li ua lub neej kaj zuj zus tuaj. Tsis tas li ntawd Tooj kuj tseem los ua npau suav rau Tooj niam Tooj txiv hais tias nkawd nyob nkawd tsis txhob txhawj txhawj Tooj thiab tsis txhob quaj quaj es tsis txhob tsuas tshuav hlub hlub Tooj. Txawm li cas los Tooj yog mus ua lub neej xwb, Tooj twb tsis tau tuag, es kom nkawd tsis txhob txhawj, nkawd yeej meem nyob kaj siab lug. Txij li thaum Tooj tau tuag mus, nkawd ua dab tsi los zoo li nkawd kuj ua nce tes, ua liaj ua teb los zoo li kuj ua qig qib ua tsawg los tau ntau. Tsis tas li ntawd, tej zej tej zos lawv kuj npau suav hais tias Tooj mus ua lub neej zoo lawm tiag. Tooj tus poj niam ces txawm yog tus ntxhais zoo zoo nkauj, ua pheej los tsuam tsuam lawv tej txiv es los ze ze lawv tej txiv es yog tus ntawd ntag. Tooj mus yuav tus ntawd lawm, tus ntawd los tos Tooj mus. Vim hais tias Tooj thiab Tooj tus hluas nkauj ntawd nkawd yeej yog ib txwm hluas nkauj puag thaum ub los. Puag thaum ntawd nyob rau tiam tas los, tus hluas nkauj ntawd thiab Tooj nkawd tseem yog me nyuam hluas nkauj hluas nraug nyuam qhuav hlob xwb, nkauj thawj leeg nraug thawj tug. Txoj kev sib hlub tseem tsis tau dhuav es tseem tias yuav sib yuav, tab sis lawv tsiv los nyob lub zos no tshiab tshiab ces txawm muaj muaj mob, ces ib hnub txawm tuag plaub tsib leeg, ib hnub txawm tuag plaub tsib leeg. Ces tus hlob dhau tus yau, tus laus dhau tus hluas, yeej tau khaub thuas yeej tau mob li. Vim rau qhov tias peb Hmoob nyiam nyiam tsiv teb tsaws chaw ces koj mus nyob rau lub zos tshiab ces yeej muaj ib phaum mob, Tooj thiaj li tau mob nrhav nrhav ces Tooj thiaj li tau ncaim mus lawm. Ua rau Tooj tus me hluas nkauj no mob siab, nco nco Tooj, nyob los nyob tsis tau, yuav ua neeg los tsis pom qab ua neeg, yuav ua dab los ua cas tsis pom qab ua dab. Xav hais tias kom nws mob nrhav nrhav tsuag tsuag es lawv Tooj qab los nws twb tsis zoo li lub siab xav. Yog li ntawd nws nco nco Tooj, niaj hnub kho siab zim xwb. Yog li ntawd nws thiaj li txiav txim siab mus da dej es txhob txwm mus rau dej hauv lub pas dej no tuag, es kom nws tau lawv Tooj qab thiaj li kaj nws lub siab, kom niam thiab txiv neeg zej zog los kom tsis txhob nrhiav pom nws lub cev ntaj ntsug, nws lub cev nkauj xwb li. Ua neeg tuag lawm puas mus kaj siab, ua neeg tseem ciaj cas yuav lwj plawv, ua neeg ncaim lawm puas mus kho siab, tus raug tso cia cas nyob ua neeg vwm ntsuav. Nyob rau tiam ntawd nws xav tias nws tuag lawv Tooj qab li ntawd, ntshe nws yuav mus caum tau Tooj no, tab sis nws tuag mus nws lub cev nyoos nyoos xwb, lawv twb tsis tau muab nws coj los ua dab qhuas, ces nws twb mus thawj tsis tau thiab li, ces nws twb mus caum tsis tau Tooj qab thiab. Ho Tooj ces xyov Tooj twb mus thawj thiab, yug los ua neeg pes tsawg tiam pes tsawg tos lawm, ho nws tseem niaj hnub nyob ua dab nyob ua xyw, niaj hnub nrhiav Tooj rau ub rau no, ncig zej ncig zos niaj hnub tos Tooj xwb. Es los txog hnub ntawd thiaj li nrhiav tau Tooj lawm. Raws li txoj kev xav txoj kev ntshaw, raws li txoj kev npau suav es muaj tseeb lawm tiag, ces nkawd thiaj li sib cog mus ua ib cuab ib yig nyob rau lub pas dej no, nyob rau zaj zej zaj qho lawm. Ces nyob rau lub pas dej ntawd thiaj li ua rau txhua leej txhua tus mus kov los tsis muaj mob tsis muaj nkeeg. Tus twg mus da dej mus ua noj ua haus mus ze thaj tsam ntawd los kuj mus zoo mus huv lawm thiab tsis muaj txiab nkeeg dab tsi. Lub pas dej no rais ua lub pas dej dawb huv los rais ua ib txoj kev yug ncauj yug lo yug niam txiv pej xeem sawv daws ua lub neej vam meej lug, ua noj ua haus txhiv laj txhiv xwm vam ntws nyob rau hauv lawv thaj tsam zos ntawm no lawm. Ces tom qab no txawm hais tias Ceeb muaj nyab tas lawm los Ceeb yeej tseem niaj hnub tuaj mus saib Tooj niam Tooj txiv, hlub Tooj niam Tooj txiv txog hnub Tooj niam Tooj txiv nkawd dua hauv toj, nws yeej mus ua cuag li yog Tooj niam Tooj txiv ib leeg tub. Ces kuv zaj sab sij huam no thiaj li los tag li no lawm xwb. Luag thiaj li hais tias txoj kev sib hlub txoj kev sib tos txawm hais tias pes tsawg tiam los yeej tseem tos, txawm tuag dab lawm los yeej tseem nco ntsoov yuav rov qab los cab, es txawm hais tias yuav ntev pes tsawg tiam los yeej tsis lig rau ntawm wb txoj kev sib hlub. Peb mam li soj qab mloog txuas ntxiv rau zaj tom ntej no. Ua tsaug ntau, sib ntsib dua. Koj mus yam tus dej ntws tsis rov, kuv nyob yam tus neeg tuag tsis lwj.